Ta sjun Filipenses ya kiltik te bi ya yal te sjun Diose, xjajchotik ta snopel, ta scholel ya ya'iyel stojol te bit'il sts'ibuye te Pablo te sjun Diose. Pero ta ora ini ya kiltik jun introducción, introducción a la carta. Te ta sbabial versículo, ta capítulo 1, versículo 1 y ta versículo 2, jich ya yalbetik te sjun Diose, te spatjibal o'tanil, el saludo de la carta. Jo'on Pabloon sok Timoteo te j'abatotik yu'un te Jesucristoe. Ya jpatbeyex awo'tanik ja'ex te ch'ulumex yu'un te Diose, sok te jun ayex sok te Cristo Jesús, te ayex ta lum Filipos, sok te jwentainwanejetik awu'unik sok te diáconoetike. Ak'a yalbeyex yutsil yo'tan sok slamal k'inal te jtatik Diose sok te Kajwaltik Jesucristoe. Bueno, ja' me spatjibal o'tanil mene, ja' me saludo yu'un te cartae. Pero antes que ya xjajch kiltik ta sp'alap'al y ta versículo por versículo ya jnoptik te sjun Diose, ja' jun estudio bíblico. Ya kiltik jun introducción, introducción o sjamjibal a'yejil. In te k'asesbil ta jk'optike, te sjamjibal te a'yeje jich ya yalbetik te bin ut'il la sts'ibut te Pablo ta stojol te hermanoetik ta banti Filipos. Ya kiltik te bi yu'un te la sts'ibue. Y jich ya yal te jch'uunjeletik ta lum Filipos ta sk'inal Macedonia. Ja' te sbabial jch'uunjeletik te la sjach Pablo ta sk'inal Europa. Ay ta chukel a te Pablo te la sts'ibuy te cartae. Buen t'ujbil te sk'op te la yalbey bael. Te sbabiale ja' ya yalbey wokol Dios yu'un te mach'atik sch'uunejik Cristo ta Filipos. Ta swenta te majtanil te la stikunik bael te tun yu'une. Ja'uk me to bayel ya x'a'yan yo'tan yu'un te jlotil p'ijubteswanej te ochemix bael ta yolil te jch'uunjeletike. Jich yu'un la stak'uy te yakuk xjunaj yo'tanik sok te ayuk yip yo'tanik sok smuk'ul yo'tanik. Te sjamjibal te a'yeje, te introducción te xi ta españole, ya kiltik ta banti capítulo 1, desde el versículo 1 hasta versículo 11. Ya xchiknaj tey a te sbujts' yo'tan te Pabloe. Ya yalbey wokol sok xk'uxul yo'tan ta stojol te jch'uunjeletik ta Filipos. Mero nopol ay ta yo'tan ya ya'iy sok ya xcholbey ya'iy te bi yilel aye. Ma yu'unuk ya smel yo'tan yu'un swokol, ja' nax ya yal te ay sbujts' yo'tan te bit'il junax ay sok te Cristoe. Jun yo'tan ya smaliy te lajele, jich te bit'il la sts'ibuye, melel te jo'one, ja' kuxulon ta swenta Cristo, sok te lajele jkanar ya xk'ot te xie. Ja' jich ya yalbetik ta capítulo 1, versículo 12 hasta el versículo 21. Ya stak'uy te Filipoetike te ayuk yip yo'tanik sok smuk'ul yo'tanik, te ja'uk ya spasik te bit'il ya yal te lek yach'il k'ope sok te pek'eluk ya yak' sbaik jich bit'il te Cristoe. Te capítulo 1, versículo 27 hasta capítulo 2, versículo 18. Sok ya yal te bila chapal yu'un sok te Timoteo sok Epafrodito te jkoltaywanejetik ta a'tel yu'une, ja' jich ya yalbetik ta capítulo 2, versículo 19 hasta versículo 30. Ya xcha'albey xan sk'oplal te sbujts' yo'tan sok ya yal bi yilel te kuxinele, Ja' ya yal te bayel sk'oplal te la sch'uun ta nailal te mandalile, ja'uk me to la sta te Cristo te mero stojil sok smelelil stukel. Te Pablo ya spaj te lekil kuxlejal sok te tajimal animale ta capítulo 3. Y ta slajibal te cartae ya xcha'tak'oy xan sok sbujts' yo'tan te bit'il sch'uunej te Cristoe, sok ya yalbey xan ya'iy te bila ya sk'an pasele, sok ya yalbey te spatjibal yo'tanike. Bueno, ja' jich ya kiltik ta banti capítulo 4. Entonces, xjajchotik ta yilel ta versículo por versículo, y ya kiltik te banti bit'il ts'ibubil jilel te spatjibal o'tanil te sbabial schebal versículo. In teme mayuk aBibliae, pues wokol yal Dios te bayel te bin ut'il ya stak' kiltik te sjun Diose ta digital, ta Biblia digital, te li' ya jtuuntestik ta tseltal y ta español, versión tseltal y versión español. Jich ya yalbetik te ta kaxlan k'op, ta español. Ya xjajchotik ta yilel ta ahora sí ta versículo por versículo. Pablo y Timoteo, siervos de Jesucristo, a todos los santos en Cristo Jesús que están en Filipos, con los obispos y diáconos. Te sbabial versículoe, en el primer versículo, ya kiltik te jun salutación o spatjibal o'tanil. Te Pabloe ja' mel te la sts'ibut te cartae. Pablo es el autor de la carta. Pablo, ja' nax jich ya stuuntes te sbile. Te ta yantik cartaetike ya yal te Pablo, apóstol de Jesucristo, Pablo, apóstol, no de hombres. Entonces, bayel, bayel ya stuuntes te sbil, te título yu'un te Pablo. Pero te li'ine mayuk ya stuuntes. Pablo no utiliza ningún título. Ja' nax Pablo. Ja' nax. Y ya kiltik ta patil te siervoetik yu'un te Jesucristo. Ja' sjunej sba sok te Timoteo. Entonces te autor yu'un te cartae ja' nax Pablo. ¿Bi yu'un te Pablo ma ba la stuuntes te título de apóstol? ¿Por qué Pablo no utilizó el título de apóstol? Bueno, ay cha'p'al ya'yejal, cha'ten ya'yejal. En primer lugar, Pablo ma ba la stuuntes te título de apóstol porque ma'yuk la error doctrinal te ta cartae, porque la carta no contiene errores doctrinales que el apóstol Pablo pueda corregir. O sea, ma'yuk error doctrinal te Pablo te ya yalbey te hermanoetik ta Filipos te binti jich ta pasel te jichuke. Y sok te Pabloe ma la stuuntes te título yu'un apóstol porque te ta cartae ma'yuk ya spas defender te s-apostoladoe. Pablo en esta carta no defiende su apostolado. Tek me yu'un a te ja' nax la stuuntes simplemente Pablo, jich ya yal. Y sjunej sba sok te Timoteoe. Y jich ya yal te Timoteo ja' jtul ch'iyum kerem, te mach'a ch'iyum kerem a te la sch'uun te Kajwaltike. Ja' jich ya yalbetik te sjun Dios, te sbabial te mach'a la sch'uun te Kajwaltike, ja' la te sme'chun sok te sme'e, y ja' la te la snop a te la sch'uun a te Kajwaltike. Ja' jich ya yalbetik te ta sjun Dios ta banti primera carta yu'un Timoteo te ya yalbetik a te bin ut'il la sch'uun te Kajwaltike. Y jun k'aalil la sta sba sok te Pabloe ta Hechos capítulo 16, te la sjun sbaik ta a'tel. Y jich ya yal te a'teletik yu'un te Kajwaltike, siervos de Jesucristo. Jo'on Pabloon sok Timoteo te j-abatotik yu'un te Jesucristoe. Ahora, ay binti ya jtatik ta nopel ta te li'ine, ja' te siervos. La palabra siervos o j-abatotik ta tseltal, te ta griego k'opil ja' la doulos te ya sk'an yal jun esclavo. Te jich ya yal siervos, traducido de doulos, doulos. Ya sk'an yal esclavo. Esclavo. Te ta namejetike, pues bayel esclavoetik te ta banti Roma. In te esclavoe ja' me te mach'a ay yajwal, ya x-a'tej ta stojol yajwal. Un esclavo es el que sirve a su amo. Ya spas te bi ya sk'an yo'tan te yajwale. Ya me yich'ik chonel te ta namej te ta banti Roma te esclavoetike. K'alal te jtul winik k'ulej ay stak'in y ya xba smantal ta banti mercado yu'un esclavoetik te ya sman ta lok'el a, ya stojbe ta lok'el te skolele. Y ja' ya xjajch ta tunel yu'un. Entonces ya slok'es tal, ja' me ya sk'an yal te rescate o redención. Te ya yalbetik te sjun Diose, te bin ut'il jtul winik ya yich' manel, ya yich' tojel ta tak'in te skolel te jtul esclavo, yu'un ya yik' ta lok'el te amoe. Tek me yu'un a te ya yalbetik te sjun Diose te redención te xisbile, te redención ja' la liberación por medio del pago de un rescate. Por eso te li' ya yalbetikine, te siervo yu'un Jesucristoe, te amo te yu'un te Pabloe sok te Timoteoe, ja' me te Jesucristoe. El amo es Jesucristo y los esclavos son Timoteo y Pablo, son Pablo y Timoteo, siervos de Jesucristo. Bueno, te ay bintik t'ujbil ya jtajtik ta nopel te li'ine, ja' te bin ut'il te Kajwaltike, pues tal sman te jkoleltike, tal yak' sba ta lajel ku'untik ta banti cruz, ta stojel te jmultik, y ja' jich la swejt'es te jkoleltike. Y ta jpisiltik ta ora ini te jich yipal te mach'a jch'uunejtik te Kajwaltike, ay jun privilegio, ay jun oportunidad, ya stak' te yakuk kak' jbajtik ta abatinel yu'un te Kajwaltike, ja' jich te bit'il te Pablo sok te Timoteo abatetik yu'un te Kajwaltik Jesucristoe. Melel nix a, pues ja' la sman jkoleltik te Kajwaltike. Y otra de las razones bi yu'un te Pablo ma ba ya stuntes te título de apóstol, es que te Kajwaltike ya yalbetik te ta banti capítulo 2, ja' te bin ut'il te Kajwaltik la yak' sba ta abatinel. Cristo es el siervo perfecto, siervo de siervos, el siervo por excelencia, se hizo esclavo. Ta capítulo 2, versículos 6 en adelante, ya yalbetik, tomó forma de siervo. Por eso Pablo no utiliza título de apóstol. Te ma ba ya stuntes te Pablo, simplemente ya yal siervo de Jesucristo porque no quiere ser mayor que su Señor, porque te Kajwaltike la spejk'an sba, la yak' sba ta abatinel yu'un te Diose, y tal yak' sba ta abatinel yu'un spisil te winiketike. Jich ya yalbetik te sjun Diose: Yo he venido para servir y no para ser servido, y para dar mi vida en rescate. Ja' jich ya yalbetik te sjun Diose. Entonces, te nopojeletike, ay ya stak' te ya kak' jbajtik ta abatinel, y bin nax yutsil te yakuk xk'ot ta ko'tantik te ya pasbetik ya'tel te Diose. Ja' jich ya yal jna'tik stojol, ja' jich ya yak'betik jnoptik te sjun Diose. Pero te li'ine Pablo xi y Timoteo son siervos de Jesucristo. Te Pabloe, t'ujbil te sbile, te Pablo ja' ya sk'an yal, Pablo significa pequeño, pequeño. Ja' te mach'a pek'el yak'oj sba. Pequeño en dignidad. Saulo sbiil a ta namej, antes de su conversión era Saulo, Saulo de Tarso, pero jun k'alil la sch'uun te Kajwaltike y ma ba la sk'an stuuntes te sbiil te tulan sk'oplal ta lum Israel. Saulo era un nombre importante en Israel por ser el primer rey que se llama Saúl. Y te lok'em tal a te Saúl o Saulo, Saúl, te primer rey ta Israel. Entonces lom tulan sk'oplal ya ya'iy te sbiile, pero k'alal la sch'uun te Kajwaltike, ja' la yich' sbiil in te Pablo te pequeño, xi. Ta 1 Corintios 15, ta versículo 9 en adelante, ya yalbetik: "Yo soy el más pequeño", xi, "que no soy digno de ser llamado apóstol". 1 Corintios 15, 9 en adelante. Ja' me te mach'a pek'el la yak' sba. Ahora, te Timoteo, te Timoteo y Timoteo quiere decir el que honra a Dios, honra a Dios, honra a Dios. Te sbiile cha'p'al a'yej te lok'em tale. Timoteo viene de la palabra timao en griego, que quiere decir yo honro. Yo honro a Theos, Theos, o Theos a Dios. Yo, timao Theos, Timoteos. Yo honro a Dios. Ja' jich sbiil te k'asesbil te ta españole o te ta griego k'opile, ja' la yo honro a Dios. Entonces, los que quieren servir a Cristo, te mach'a ya yak' sbaik ta abatinel yu'un te Kajwaltike, ya sk'an te pek'el la yak' sba, ja' jich bit'il Pablo, y ya sk'an te ya yak' sch'uunel yo'tan, ja' jich bit'il Timoteo. Timoteo vivió conforme a su nombre, su testimonio lo dice todo. El que honra a Dios, el que ama a Dios, te mach'a ya sch'uunej ta lek te Diose, k'ux ta yo'tan te Diose. Entonces ja' me jich ya sk'an yak' sba te j-abatetik yu'un te Jesucristoe. Entonces aquí tenemos un buen ejemplo. Y más adelante ya kiltik te bin ut'il ay te jun iglesia ta banti Filipos. Más adelante vamos a ver cómo está compuesta la iglesia en Filipos. Jich ya yal: a todos los santos en Cristo Jesús. Te jch'uunjeletike ja' me te ch'ultesbilik o ch'ul lum yu'un te Diose. Santos significa apartado, separado o consagrados para Dios, consagrados en Cristo. Ja' me jich ay sbilenejik te jch'uunjeletike, spisil te jch'uunjeletike son santos porque están en Cristo, porque ayik ta stojol Cristo. Por eso son santos. Por eso son consagrados, son apartados en Cristo para servir a Dios. In ja' jich sbilinej te jch'uunjeletik te ayik ta banti Filipos. En Cristo Jesús que están en Filipos, ta banti Filipos, con los obispos y diáconos. Te iglesia ta banti Filipose, ay chanten, ay chaneb grupo te ya kiltik li'ine. Te sbabiale ja' Pablo y Timoteo, primer grupo, ta schebal ja' te santoetik o te jch'uunjeletik te ayik te ta banti Filipos, y ta yoxebal ja' con los obispos, ay obispoetik te ta banti Filipos, y ta schanebal y diáconos, sok te diáconoetike. Jwentainwanejetik awu'unik sok te diáconoetike. Entonces, ay chaneb grupo te ya kiltik li'ine. Aquí tenemos cuatro grupos que componen una iglesia local. Bueno, Pablo y Timoteo, ja' jich te bit'il ay misioneroetik te ya xbeenik ta scholel te sk'op Diose. Ahora te santoetike ja' me te jtsojp lum yu'un te Dios te banti ya stsob sbaik. Y te banti ay jun iglesia local ay ya sk'an te ay obispos y diáconos. Bueno, ta patil ya jcholtik ta sp'alap'al binti ya sk'an yal te obispoe y sok te diácono, y ja' to xan ya kiltik ta banti yan video. Mientras tanto, pues ak'a yak'beyex bendición te Dios ta awo'tanik te jich awipalik te awa'iy stojol te ka'yejtike, te ya jun ko'tantik te ya kiltik te sjun Diose, ya jnoptik te sjun Diose. Y ja' me jich ya kich'tik p'ijubtesel yu'un a te Diose. Y wokol la yal Dios te la kiltik te sjun Diose, y ja' to xan ta yan vuelta.